Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar gó bái, aijja RRI TV News or torfóttun aijja arekbar házir óiyi. Aijja 30 tarík, 7 mac 2025, aijja Arkanor bútore military dó ar Ingilla NUG dó PDF e hámla ókkol gorédde, ar Ingilla Bangladecór kemor babute Ingilla ziín niki kissú bidecór hóbor onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foóila sator modé military torfóttun becadi ar Ingilla Renguwar modé becá-becí Ingilla larái ókkol goríbolla buliyóre hátiyar ókkol ar Ingilla becá-becí suru saman ókkol toiyari gorí laikké hoódde yíanor yó zanai giyé. Ar Ingilla din bodin Ingilla decítta manúic ókkolor uore Ingilla becá-becí Ingilla zulum ottisar gorér hoódde military ókkole iíno zanai giyé. Ar yar baade becá-becí Ingilla ziín niki military torfóttun ar yar baade ziín niki Rohingya koumor uore Arkanor modé military hókumot táki nofariyóre ar Ingilla decór modé wafes military torfóttun gola goi foijjé dé iínor modé becá-becí military ókkol decóttun neeli zaga foijjé. Ar yar baade Ingilla ziín niki Ingilla Aung San Suu Kyi re Ingilla becadi ar Bormar Min Aung Hlaing e Ingilla ziyólor modé golai diyé dé yíanor yó zanai giyé. Ar yar baade íbare Ingilla ziyól hánar mottún ar íbar fua zibá asé íbaye Ingilla súraibolla buliyóre ar íbare eri dibolla buliyóre becá-becí Ingilla duniyai international or modé ar Ingilla Geneva modé Ingilla Min Aung Hlaing olla buliyóre kes ókkol tuillé hoódde yíanor yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade Ingilla Bormar modé ham gorí dé Ingilla ziín niki Bormar ziín niki Ingilla sábut fottor loiyóre ziín niki Bormar loiyóre ham gorí dé asé, ítarar torfóttun Bormar modé ziín niki Ingilla Bormar hókumote military torfóttun ziín niki Ingilla wafes criminal ókkol goijjé dé iínore ítarar torfóttun takiyot gorí zaibolla buliyóre Ingilla afú eggúa Ingilla Bormar modé Ingilla foóñsai diyé. Ar ítarattún din bodin Ingilla ítara ziín niki Bormaye hoddúr zulum goijjé, hoddúr zulum nogoré, iínore ítarar torfóttun malumat takiyot goríbolla buliyóre decór modé Ingilla eggúa, zibá eggúa organization íbar torfóttun saásita goríbo. Afú íbar torfóttun ziín niki ítara report ókkol bair goríyóre Ingilla Bormar zibá Min Aung Hlaing asé ítare Ingilla duniyai modé dóriyóre ar Ingilla international modé íba zodi zulumor cíkar óiye dé ói tákile íbare duniyattún Ingilla dóriyóre sáza donnan becá-becí behétor buli hoódde yíanor yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziín niki Ingilla military torfóttun ziín niki ar Ingilla NUG loiyóre ar Ingilla PDF loiyóre ar din bodin Ingilla hámla ókkol gorí aiyédde ar Ingilla aijja yó becá-becí Ingilla NUG torfóttun Ingilla 73 zon foijjonto military ore jahannamor modé foóñsai diyé hoódde yíanor yó zanai giyé. Ar NUG torfóttu hoódde Ingilla kissú thaimor modé military ókkol Ingilla decóttun hókumot gosái difela foribó. Ar zodi gosái nodedde ói tákile añára joldittú joldi action loiyum buli hoiyóre Ingilla ziín niki NUG r president e hoódde yíanor yó zanai giyé. Ar zibá niki NUG r zibá president asé íbar torfóttun Ingilla muúmikká military re sáza dibolla buliyóre ítare ICC tuliyóre Ingilla duniya Geneva ICC, ICJ modé Ingilla íbare Ingilla furafur Ingilla kes ówa foribó. Ar íbare joldittú joldi dóribolla warrant ókkol ICC ttún tuli diya foribó buli hoiyóre NUG r president e hoódde yíanor yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziín niki Ingilla PDF yó muúmikká Ingilla NUG loi miliyóre ham goríbolla buliyóre joldittú joldi tará Ingilla zibá Bormare Ingilla saf dibolla buliyóre ar Ingilla Bormare maribolla buliyóre ar zibá niki KNLA hoódde asé ítara yó Ingilla military uldha tíyaiyé dé yíanolla buliyóre military hókumot Ingilla thiki tái nofaribó dé yíano decótte Ingilla báfa sinta gorédde yíanor yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade Ingilla aijja foijjonto Ingilla Bormar modé Ingilla Mondur uttore ziyán niki Suezar ar Ingilla ar Nuafara ar Ingilla Baluhali ziín niki Ingilla zaga asé, iínor modé ARSA dó ar Ingilla Mog bagir dormiyanor modé becá-becí Ingilla hámla ókkol soler. Ar Ingilla din bodin operation ókkol, ar Ingilla beca beci Ingilla Mog bagir torfóttun beca beci Ingilla manúic, Mog bagi ókkol mora hoódde, yíanor yó zanai giyé. giyé. Ar héngilla gotá háliya héngilla Mog bagi nozon foijjonto jahannamor modé foóñsai diyé. Ar héngilla ARSA r torfóttun héngilla mujahid uggúa héngilla cóhid óiye buli hoiyóre ARSA r membor ekzone añárar RRI TV News or modé hóbor diyé. Ar yar baade héngilla ziín niki héngilla ARSA r torfóttun muúmikká héngilla ar Mog bagi loiyóre ham ókkol goríbou. Ar ítarare zoldittú zoldi héngilla beca diya tarár torfóttun héngilla ziín niki operation ókkol solibóu, ibár modé ziín niki Mog bagi ókkole pablikor uore din bodin héngilla hámla gorér, ar héngilla zulum ottasar gorédde, zetodin foijjonto héngilla Mog bagiye Ruáingga koumor pablikor uore zetodin foijjonto zulum gorá bon no goré, etodin foijjonto héngilla ARSA r torfóttun ítara loiyóre mukabela gorí zaibou buli héngilla wadanama ekkán diyé diyó asé. Ar yar baade ziín niki héngilla ARSA r torfóttun héngilla ziyán niki héngilla border asé, ar yar baade ziyán niki héngilla zero point or border asé, border yíanor modé ziín niki héngilla Mog bagi ókkol BGB asé, ítarare ARSA r torfóttun muúmikká operation solaibóu de héçe, zodi border or modé zodi ítara zodi táke de óile ítarar uore beca beci operation ókkol solaibóu buli hoiyóre héngilla húñciyari diyé de yíanor yó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla beca beci héngilla Arkanor bútore Mog bagir duara saloiyóre din bodin héngilla beca beci héngilla larái fottí din ódde yíanor yó onorá Ruáingga bái boináin beca beci dua goró. Añárar ziín niki hók uddú ar right ókkol, añárar maa boináindóre zulum ottasar goijjé de iínor bodolare loibolla buli hoóre. Ar hás gorí héngilla fottí uggúa añárar RSO, Islam Haz, Nobi Hussain group, ar añára ARSA, ar yar baade zetó dhilla añárattú Ruáingar group ókkol asé, añára beggúnottú support gorá foribóu. Kiyólla hoilé añárar beggún Ruáinga fuainde, Ruáingar mujahidde, añárar ítara honó bidini no, añárar Ruáingar bútottu mujahid ókkol uiththé, ítarare añárattún beca beci héngilla jane male zeddúr fare héddúr diyóre, ítarare Arkanor bútore héngilla Mog Bormár loiyóre larái goríbolla buliyóre añárattún furafur héngilla jane male ar rote fare, thiañ fare, hote fare, héngilla beca beci bol diya foribóu. Zodi añára zodi ítarare support no gorí de óile hítara ziín niki mujahidor leader ókkol asé, ítarar torfóttu ham goríbolla buliyóre ziyán niki héngilla Arkan loibolla buliyóre ítarattú mone hoilé añárar Ruáinga koum hodún héngilla bair decor modé asé, ítarar torfóttun héngilla ziín niki organization ókkol baniyóre Ruáinga koumor uore héngilla din bodin zulum goríbolla buli ham ókkol tará gorér. Ar iínore añárar torfóttun héngilla beca beci aros gorá zar, onorá zulum gorá ar héngilla na ettefak sára ziín asó, onorá ettefakot táibolla buliyóre ar héngilla beca beci zetó dhilla Ruáinga koum ín beggúnore ettefak onorá zedún niki héngilla tuáñra nizor thiañ fucá diyóre, ziín niki héngilla tuáñra fonná foriyóre nize bazir koumor ham goríbolla buliyóre, ar yar baade tuáñra ziín niki Ruáinga koumor azadilla buliyóre, ziín niki tuáñrare Ruáinga koume héngilla leader buli hoiyóre, ziíne niki héngilla tuáñrare support goré, iínolla buli kiyólla hoilé Ruáinga koumor support or public or zoriya leader boni fare, ar héngilla hókumot boni fare de. Aijja tuáñrare Ruáinga koume héngilla public e support no goillé tuáñra leader honóttor modé boni no faribá de, yíanor yó kissú báiyainde añárar hañsé report ókkol gorédde, yíanor yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziín niki héngilla Bangladecor modé racon bottor homaiyé de, ar iínore UNHCR or torfóttun beca beci, ar héngilla Cinar zibá niki embassy asé, ítarar torfóttun delegation asé, ítarar torfóttun mojbutor sáte héngilla ziín niki héngilla racon bottor ókkol dedde, ar ziín niki Ruáinga ókkole demand ókkol goijjé, ar héngilla horotal ókkol goijjé, iínor zoriya ítarare racon ókkol bondó gorédde, ar héngilla beca beci héngilla age zeddúr dito eddúr iínottú homai aiccé de, yíanore beca beci ítarar torfóttu takiyot goríyore ar ítarare héngilla becottú homaiyé de, yíanor modé Ruáinga ókkol beca beci ferecani hálot loiyóre zindigi gorá foredde, yíanor yó zanai giyé. Ar muúmikká héngilla beca beci ar Ruáinga ókkolore héngilla racon héngilla tin borat goríyore dui borat dibou, ar héngilla ek borat foijjonto racon homa félaiye hoódde, yíanor yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziín niki héngilla Bangladecor ziyán niki héngilla Bandorbon Nakelsorir modé beca beci Mog bagi ókkol oinno oinno zaga ókkolottún aiyóre ar héngilla Bangladecor modé héngilla horotal goríbolla buliyóre ar héngilla beca beci héngilla ham ókkol gorér hoódde héngilla yó fúna zar. Ar yar baade héngilla Mog ókkole ar héngilla ziín niki héngilla elaka kiyang asé, Aring elaka kiyang asé, ar itarar torfóttun Marma Tamma zinni kissú zilla koum ókkol asé, itarar torfóttun mozbutor sáte Bangladecór pablik loiyóre hórtal goríbolla buliyóre muúmikká ham ókkol gorí aiyór hoódde, yíanor yó saf gorí zana giyé. Ar yar baade híngilla zinniki híngilla kissú híngilla Bangladecór hókumotor torfóttun hítararé yó takiyot goríyóre zaibolla buliyóre muúmikká ham ókkol gorér. Ar ítararé mozbutor sáte dóriyóre ekcon loibó hoódde yíanor yó saf gorí zana giyé. Ar muúmikká híngilla Bangladecór búçor modé zinniki Ruáingga ókkol baáire geramor modé zodi zadde ói tákile híngilla kissú Bangladecór manúic ókkole híngilla lot faiyé de ói tákile sáte sáte ítararé guli goríbo. Ar yar baade híngilla Ruáingga koumottún tarár búçor thaim aiyé de, e thaimor modé zodi Ruáingga koum zodi geramor ikká zodi giyé lot faiyé de ói tákile ítararé sáte sáte ekcon loibó buli híngilla Bangladecór hókumotor torfóttun húciyari diyé de, yíanor yó saf gorí zana giyé. Ar yar baade zinniki híngilla Mog ókkole zinniki ar Hefazoti Islam, ar híngilla Jomati, BNP, ar híngilla zinniki zeto dhila híngilla organization Bangladecór modé asé, ibár torfóttun Bangladecór Prime Minister Daktor Yunusor torfóttun ar híngilla taráre búçor hissá loibolla buliyóre, búçor híngilla búç ókkol goríbolla buliyóre Mog ókkol tará híngilla 50 eggúa organization miliyóre tará loiyóre híngilla boiçókor sáte ham ókkol gorí zaibou buli wadanama diyé de yíanor yó saf gorí zana giyé. Ar yar baade híngilla zinniki híngilla aijja foijjonto, zibá niki Israel eddu ar híngilla Iranor modé Israele aijja hámla goijjé, ar híngilla diyan niki híngilla tará, ekkán zaga asé Iranor modé, tará nuclear ar híngilla missile banade híngilla zagar modé Israelor torfóttun aijja eggúa strike goijjé, ar híngilla becadi ar híngilla tará honó híngilla kissú luksan gorí no fare. Ar yar baade híngilla Irane yó híngilla zinniki tará maribólla buliyóre aiccé, yíanor modé saf gorí mariyóre Irane híngilla Israelor híngilla zinniki híngilla plane ókkol, jet plane ókkol aiccé, íinoré mariyóre fúçai diyé hoódde yíanor yó saf gorí zana giyé. Ar híngilla Iranor presidentor torfóttun Israelor Netanyahuré híngilla húciyari diyé de, tui zodi híngilla añár loi larái goittóu zodi tiyaitó mone hoódde ói tákile, tottú añár loi larái gorá foribó, zodi híngilla tor decór híngilla añára oino hola banaiyúm buli hoiyóre híngilla Israelor Netanyahuré húciyari diyé de yíanor yó saf gorí zana giyé. Ar híngilla becadi ar híngilla Amerikane Israeloré híngilla beca beci híngilla dhoóñr dhoóñr missile híngilla fanittún ar híngilla meçettún ar híngilla zinniki híngilla extra bambu ókkol ziín asé, iínoré híngilla Amerikane Israeloré modot goríbou hoiyé, ar Irane yó híngilla becadi ar híngilla zuab diyé, ar híngilla zedún dibou dó, zeto dhilla dibou dó, añára iín beggúnoré híngilla tolloiyóre larái goríbolla buli añára furafur toiyari así buli hoiyóre híngilla zuab diyé de híyanor yó zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar